Герасимович Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияның ӱлгер пай ӱн-ӧмезі тӧстелгеннең 30 чыл толча. Пу саблығ ӧменің пастағы халығларына чарыдылған кӧзідігде піс «Чоныбыстың кӧг тиріглері» профессиональнай сцена хайди сыхханын хысхаҷахти чарытхан полғабыс. Ол туста филармонияның устағҷызы Тамара Константиновна Сагалакова полған, аның паза ӱлгер ӧменің кӱстенізінең, Юрий Егорович Киштеев устаан, «Чонның кӧглері» иргі оңдайнаң салылып пастааннар, чонға чағын толдырыл сыхханнар. Че соонаң алызығлар полып, устағҷаа пасха кізі турғызылған, ӱлгер ӧменің устағҷызы ідӧк алыс парған. Ӧмеде наа ойыннар салыл сыххан. 95 чылда ӱлгернің пазох устаан кем, Павел Михайлович Ким. Но анаң ол иткен программа «Ритмы тюров» тіп адалча. Адалча. Ну, соонаң піди алза че, программалар идігні хайдағ. Анда полған эстрадный программалар полған. Мин мында киҷе пічіктер кӧргілеем. Эстрадный программа полған анда, «Хыныс кӧглері» тіп, кӧрчем, адалған. Анаң Хакасия, Россияның жемчужина полча тіп, эстрадный программа иділген. Анда ол, а пістің фольклор программа полған хада, сольный программалар, ну, ол туста тоже иділген. Анда полған сольный программа Нина Серафимовна Демешеваның, сольный программа «Ах ӱстің кӧглері» Ирина Ахпашеваның полған. Анаң, ну, мин сольный программа 98 чылда пастағызын иткем. Аҷам чирім, ах ӱс суғым, ах чырға толдыра ахчадыр. Ада палазын хыс позымны садып алғанда даа ал полбассың. аразына «Ӱлгер» ӧменің устағҷылары паза араласчылары алысхан. Анда кӧп чайаачы кӧгҷілер паза ырҷылар, теелбекчілер полғаннар. Сағам прайзын адап полбас, че полғаны ла пос чонның кӧглерін, сарыннарын паза теелбектерін хынып толдырған. Соонаң «Ӱлгердең» сығып, хайзылары пос ӧмелерін тӧстееннер. Кӧп, я, кӧп чыллардаң нимес аразында. Анда полған Игорь Коков полған, хоос соғҷы, Ирида Ахпашева полған. Ну, мин сағынчам, пірер, может, чыл, может, пір чыл, аны надо, ам прай, вот, орта прай ам сурчалар, пу юбилей полчатханда, ам прайына пасчалар, кем ханҷа тус полған, я. Анаң Людмила Кирбижекова полған, идӧк «Ӱлгернің» хоос соғҷызы. Анаң мин полғам анда пір чыл чарым. Анаң пу мині аал алынҷа піди хығырчалар. Тоже андар, пеер, кӧп, піди, мин ещё, ну, хайди, хайлапчатхан кізі, чатхан ойнапчатхан кізі, анда хомыстаң. Аннаңар андар, пеер чӧрчеткенде кӧп хығырығ полған. И піс анда, мин позым чарыт салғам, ниме, хоос соғҷы анда парыбызарға. Но піс анда сығарча, в основном, мин Москвазар парғанда, піс анда Москвазар чӧрібісхенде, полған Всероссийский фестиваль национальных культур полған. Ол полған, так, мин от хоос соғҷы полчатхан туста, ол 2002 чылда полған. 2002 чылда. И піс Москвада пастағы диск пас салғабыс. Официальный компакт-диск «Ӱлгердең». Анаң 2003 чылда, анда, так, хайда-хайда, не помню. Мин, ну, чарыт салғам, ниме, хоос соғҷы парыбызарға, ну, «Ӱлгердең» солист халарға. Анаң Вячеслав Кученов собрание иртіріп, Вячеслав Кученовты хығырғабыс, «Ӱлгердең», ниме, устирға. Анаң ол килгенде піс ещё нимезер пар килгебіс, выступать поларға, Шушенскийзер. Анда вот ирткен чон аразындағы тигі Саинское кольцо, вот анда піс лауреат тоже пол парғабыс. Лауреат пол парғанда, а піди «Ӱлгер» ӧмеде дее полчатханда, мин, кізі же полған ла кізі, анда тиріглерні ойнапчалар. Я, хакас, кем-то хомыс ойнапча, кем-то хобырахтаң, кем-то ыыхтаң, кем-то тӧрдең. Аннаңар пір кізі хайда-да піди чорыхха чӧр парыбысса же, ниме, ол вообще концерт программаны уже сыхча, а аның позының ойнапчатхан партиялар пирінзе. Анда аннаңар ӧме ол полза пірге поларға кирек че. Чӧрзе, хада чӧрерге кирек. Піди аал алынҷа уже ӧме, хайди, кізі читпинчең пол парча. Ол позының хайди партия пир парған, ойнапча. Мин аннаңар Вячеслав Кученовтың тузында чарым чылҷа тоғынып, ну, чарытсаң, вообще, ниме, пос алынҷа тоғынарға, солист полып, филармония. Тоғын кӧр, вот. Ну, иди, аннаңар піс Нина Серафимовнаң хада, ну, піди концертте чӧріп килзер, піс иккелең как солисттер полып, ниме, как ӧме ханзын тіп адалабыс. 2003 чылдаң сығара «Ӱлгер» ӧменең Вячеслав Кученов устап парча. Хоос устағҷының чон кӧглерін хайди чазып, чон алнына сығарарға пос кӧрізі пар. «Ӱлгер» пай ӧме, оларға кирек чоғыл академический музыканы ойнирға, оларға кӱстенерге кирек ойнирға тадар чонның ӧӧнінде сарыннарын. Аның ӱчӱн мин андар айландыр сыххам. И пастағы ойын адалған «Чут ӧбеке». Кӧбізі, кӧп кізі, я, тоғырлағаннар ноға деді. Адап салғаннар ноға, пістің ӧбекелер чут поларға киректер, иди тіҷеңнер, я. Че 2003 чылдаң сығара піс ол чолға кірібіскебіс, ам даа ол чолдаң парчабыс, тигі чирер. Анаң «Чут ӧбекеде» пістің сарынҷылар полғаннар паза читі теелбекчі. Ол асхынах пілдірген. Мин аны син салғам, хаҷан парғабыс Хызылчарзар, пір мындағ, тигі чирер пайрамға, Хызылчардағы. Анда килгебіс, читі теелбекчі, алты сарынҷы, я, анаң сойаңнар сых килгеннер, 24 кізі, я, теелбекчілер. Піс олардың аразында кӧмес уйанарах кӧріп парғабыс. Анда даа мин сағын салғам, идерге кирек улуғ теелбек ӧмезін. Я, анаң соонаң ол 2006 чылда полған. 2006 чылда кӱскӱзін, я, 2007 чылда піс пастапсхабыс, тӱстебіс ит саларға теелбек ӧмезін, пу «Кӱн тузы» теен, амғы туста, я. Анаң сығара ідӧк полған ікінҷі ойыны «Сыбыр чир ӱстӱ», «Кӱн тузы» теелбек ӧмезін хада анда піс кӧзідіг иткебіс, ӧӧнінде мындағ килкім арах пістің теелбектерде, я. Полған алты кізі, ӱс кізі теелбектер, а мында 20 азыра кізі. Чир ӱстӱнде кӧп нымзах чирлер, че пар пір ле чылтыстың кӧй турбинда. Чуртас кӱннерінҷе апар тур мині чылы хырлар, пу даа чоллар. Сизіктіг кӧңнің систел парза, сыбыр чир ӱстӱ чӱреемде халған. Хаҷан кӧзіт пиргенге, піске кирек полған хайдағ-да ит саларға ойын, хайда кирек чоғыл тілбестирге. Тадар тілінең орыс тіліне чоохтирға, ну, минің ара парча, я, аның ӱчӱн піс ит салғабыс пу «Алтын кӧӧк» теен мындағ ойынны, я. Хайда, ну, тың кирек чоғыл тілбестирге. Тілде пілбинчеткен кізілер, орыстар даа кізілер кӧрчелер, оларға пілістіг, ну, минің ара парча, я. Ӧӧнінде ол полған мындағ пістің кип-чоохтарның, иргі нымахтарның хоостыра иділген ойын, я, «Алтын кӧӧк». Аның че анда «Алтын кӧӧк» тіп полбаан, сарыннар, я, анда кӧглер паза теелбектер. Аның соонаң піс ит салғабыс кӧсчек алай кӧзік, амғы туста тирге чарир, ойынны. Хайда пар теелбектер, кӧглер пар, сарыннар пар, я, хада прай. Идӧк кӱстенгебіс идерге, ниме, прай пілістіг ползын, полған на чонға. Кем дее полза, француз даа, немец тее полза, орыс таа полза, тадар даа кізі полза, прай пілістіг поларға кирек. Ӱлгер ӧмезі сарнапча, кӱн сузы ӧмезі теелбектеніп кӧзітче прай. Хайди, анда даа прай пілістіг пол парча, ну, мының ара парча ол пістің ойын кӧзі дее тирге чарир. Амғы туста мин сағынчам, пістің пӧгінде ӧӧн сағыстар ӱлгер пай ӧменең ол алыптығ нымахтың кибірін айландырып аларға пістің чонға. Ол ӧс париған кибір, аның ӱчӱн піс прай кӱстең амды айғасчабыс алыптығ нымахтың кибірлерін піліп аларға, алай чонға сығарарға тіп. Пастағызын полған Айдолай алнындағы чылда, я, тігі чылда, ирткен чылда полған пістің Тулаға, я, пу чылда ідӧк полар Тулаға, піс аны улуғ пайрам, мӧрей ит салыбыс соонаң, я, чон аразындағы мӧрей ит салыбыс, піс тимненчебіс, пу чылда полар, анаң андар піс ол нымахтарны хосчабыс, я, хайди полған, алай кип-чоохтарны хосчабыс. Арғалығ хара хомсын ідӧк пасти сығара ӱлет киліп, аттың ахсын тохтада тартыбызып, тулағызын азынып, харап кӧріп турыбысхан. Піди хысхаҷах тее ӱлгер ӧменің саблығ чолын пасталғаннаң пӱӱнгі кӱнге теере сағысха киріп, танығлығ киректеріне тееліп кӧзіттібіс. Мында пір чапсых танығ хоза пирзе, артых полбас. 1994 чылда пу ӧменің араласчылары пастағы Пасха хан чиріндегі чорыхты Чииттер клубынаң пастааннар. Амды ӱлгер ӧмені Кидеркідегі кӧге хынчатхан чон чахсы таныпча. Я, Францияда полғабыс, Италияда, я, полған пістің Алтын кӧг кӧзіткебіс, ол зал Гольдони 1621 чылдаң пӱдірілген, я. Андар Мариинскийде театрдағы телбекчілерні, ырҷыларны пустпинчалар, я, чаратпинчалар. А піске пиргеннер ол залды. Ол зал высшей категории адалча Европада. Вот, и мин, а? Нименең ол палғалыстығ? Ол тигі чарир, пістің хайдағ синінде пістің культурабыс тадар чонның. Аның ӱчӱн іди паалааннар, я, кӧзіткеннер. Порденоне, Италияда, я, анда улуғ зал Вивальди. Андар ідӧк тілеме сарынҷыларны пустпинчалар. Че ӱлгер ӧменің иң ӧӧн кӧрігҷізі пос чоны полча. Ӧменің ӱлгер чыындызы халғанҷы ойынында филармонияның улуғ залына кӧрігҷі толдыра полған. Саблығ ӧменің сарын телбектері чонның хынызына хаҷанох турысханнар. тиник тигімнең тур, курлух тиник тигімнең тур.